Joven sira tenke lee livru sira barak liután, tanba matéria sira de'it iha universidade sei la to'o no buka atu aprende liután liuhusi lee livru. Lia hirak ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha ámbitu Feira do Livro iha Lifau Oekusi Ambeno, sábadu liubá. Ba joven sira, matenek sira, la to'o saida de'it mak imi aprende universidade sei la to'o. Lee, lee nafatin, loke nafatin neon ba buat oioin. Lae, ita sai kondutór, ita mak kondutór hela de'it, mak ne'e de'it. La haree ona, lakohi hatene ona buat seluk. Ita sai enjeñeiru, haree de'it mak estrada de'it, haree mak uma de'it, haree mak lakohi hatene ona ba buat seluk. Sai karik diplomata, hatene de'it mak ko'alia bla, bla, bla. Lakohi hatene de'it, iha Timor ne'e agrikultura la'o nusá, buat ne'e la'o nusá. Ita-nia kakutak sai tiha buat ki'ikoan ida de'it. Ne'e maka leitura importante tebes. I bainhira ita komesa hetan kultura leitura ne'e, ita bele mós iha ona dispozisaun ida atu bele komesa hakerek. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apela ba labarik no joven sira atu hamoris kultura leitura nian, tanba husi kultura lee mak bele hamosu ideia hakerek nian. Halo kompetisaun, komesa hakerek. Eskola ida, kompetisaun. Husi kraik, hakerek oinsá, tanba sira lee livru hanesan ne'e, sira hakerek istória ruma. Lalika boot-boot, ki'ik-ki'ik. Ida fali klase, ida fali, haruka hakerek, halo to'o kompetisaun. Hodi mai hamutuk iha ne'e sira lee. Hodi seluk mós dehan, "Oh, ne'e ha'u mós bele." Entaun tinan seluk ó hakerek ba. Ne'e, ida-ne'e mak bele promove, promove di'ak liután, tanba presiza tebetebes. Leitura, leitura, i loke hanoin. Tanba eskola, universidade de'it la to'o. Nia fiksu de'it iha ne'e. Ho leitura, ho koñesimentu oioin, ita-nia hanoin sai luan. Organizadora Feira do Livro, Agostinho Kait, hateten objetivu prinsipál husi Feira do Livro ne'e atu kuda kultura lee ba joven sira no ba komunidade, tanba livru mak janela ba mundu. Objetivu prinsipál ida-ne'e mak atu kuda kultura lee ba ita-nia estudante sira, no mós ba iha ita-nia sosiedade. Atu nune'e sira abitua an ho lee, hodi bele koñese mundu. Tanba ne'e mak ami hili tema ba iha Feira do Livro ne'e, katak livru nu'udar janela ida ba mundu. Ita lee, ita koñese mundu. Iha Feira do Livro, iha mós, ami mós inserta atividades ida bolu konta istória. Tanba aleinde lee, sira mós bele rona istória, liuliu istória kona-ba ita-nia luta ba ukun rasik an. Tanba ne'e mak iha ida-ne'e, komemora 20 de Maio, ami konvida autór prinsipál sira, husik ita-nia Jenerál Lere fasilita estudante sira konta istória, envolvimentu pesoál ba alin sira, atu sira bele hatene. Jerente Programa Movimentu Letras, Constantino de Jesus, reforsa sira marka prezensa komemora loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba tinan 22. Atividade sira-ne'e halo mak primeiru realiza espozisaun ba livru sira no segundu kria diskusaun entre estudante sira. Tanba ne'e mak ita hetan konvite, no ita mai iha ne'e ho programa prinsipál ida rua. Ida mak ita halo espozisaun ba livru sira ne'ebé mak ita durante ne'e halibur, livru kategoria filozofia, novel, istória, no mós sosiolojia sira seluk tan. Ida seluk maka ita sempre kria espasu ida ba diskusaun ho estudante sira, sobretudu estudante sira hanesan ensinu sekundáriu no mós universidade. Iha Feira do Livro ho tema Livru mak Janela ba Mundu, aprezenta livru sira husi parseiru governu no ONG sira hanesan G7+, Movimentu Letras, Haktuir Knanowik, Sentru Nasionál Chega, Arkivu no Muzeu Rezisténsia, ONG Mary MacKillop, Sala Leitura Xanana Gusmão, Fundasaun Alola, CARE iha Timor-Leste, Plan Internasionál no INFORDEPE husi Ministériu Edukasaun.